Iziko lemfundo ephakamileyo laseKapa iUCT liqulunqe zonke iincwadi zeNjingalwazi engasekhoyo uMfi, uBongani, Mayosi nowayo-ngamele icandelo lezenzululwazi.Ukusungulwa kwe-Bibliography kaNjingalwazi, Mayosi nezakufumaneka online, yinxalenye yokuqaphela umsebenzi wakhe omhle awenzileyo esaphila. uMayosi wathatha ubomi bakhe ngo-2018 emva kwedabi lakhe nesifo soxinzelelo lwengqondo. Iziko lase-UCT libhiyozele ubomi besifundiswa esingasekhoyo uNjingalwazi uBongani Mayosi limothulela umnqwazi ngegalelo lakhe nemisebenzi yakhe yezophando nzulu kuquka nezempilo. Iincwadi zakhe ezifakwe kwi-intanethi ibe intsebenziswano phakathi kwamatyala encwadi yase-UCT kunye necandelo lezenzululwazi. Bibliography itself is a compilation of all his peer-reviewed materials, his research output, and it spans a period from 1989 to 2019. We do have a bespoke hand-tool leather version of the bibliography that will be gifted to the family. Icandelo lezenzululwazi ngoku lilikhaya kumboniso ngembali yobomi bukaNjingalwazi Mayosi. There's one that speaks to his passionate need for or belief in transformation and capacity building and growing one's own timber so that as institutions transform, you have academic, excellently trained young black professionals in particular. uMayosi wawongwa ngewonga le-Order of Maphumbungwe yesilivere ngo-2009 ngendima yakhe kwezempilo. Iziko linezicwangciso zokuthiya ithala lencwadi lezenzululwazi ngoNjingalwazi Mayosi.